animales muy graciosos. En este caso los gatitos, miren. Son muy chistosos. Vamos a ver con qué travesuras y todo lo que hacen. Comenta si te encantan los gatos o qué animal prefieres. Déjanoslo saber en los comentarios. Son muy divertidos, la verdad. Respect my privacy. Ay, You better gato, delete that no, footage. sí. Oh my god. Recuerda suscribirte, comentar qué tal te parecen y si te divierten.